Mongya kaming adi blong ni bisingo klaijak atharo mura bisi bai khopjak diyari kaming ni takuk Sanjay Deborma kwbangma salombai thongar klaijak sak hamya o sak hamya ungtomani jorao chubarmung keboni yakni manjakho haini bagino tini takuk Sanjay Deborma sak hamya thongaro klai tongbo sak naijaknani nukhung chugya bai rang puisa kwrwi bai sak naijagui manya nog nukuk hamtaya nog nukung chugya haini bagino tini takuk Sanjay Deborma sak naijagui manya wngwi tongma bai tini bo sak naijakna bagui lukurokno koikha lukuni chubachu sanka tai titi ADC hapangni health department ni tabuk EM eba montri borom gonang Komal Kolai no bo koikha chubachu bini thani bo sanjakha tai kha gwnang lukurokni thani bo haino khoksa khongnwi janjani chuktui chubamung rikha hingke sak hamui mano hini bo sanjakha takuk Sanjay Deborma ni logi songrok nog nukung chugyang tongmani jorao lukuni chubachu mankha hingke sak hamyang tongmani jorao lukuni phan mankha hingke lukuni hamjakmung mankha hingke chugya nukung eba sak hamya thongaro eba jaga bisinao klai tongnai tini takuk Sanjay Deborma ni sak hamui thangni hini bo saikna rikha tai lukurokni hamjakmung eba chubana muchungui tongkha hingke khairogui tongkha hingke takuk Sanjay Deborma no bo norok chubana muchungui tongkha hingke norok chuboi mano norokno chini kok TV ni TV screen ni bisingtwi norokno takuk Sanjay Deborma ni account number norokno riwi rinai norok bo nogo tongdoi no khoksa hiyei khokno hiyei bono chubamung rina muchungkhe norok bo riwi mano lukuni hamjakmung lukuni thansa hamjakmung tiprasa tongwi tongkha hingke norok bo chubamung riwi mano naitoni choyakari pulan ching paithakjora video report chini kok TV. Poilano chini electric media no belai hambai tini samadi no rima karon ke chini dara sonjit koye mas doria tini sore hamyangi klajak tini bo edisi hapangi bisingtui chini sar Komal Kolai ni kisa sajo namang bai bo tungo tini ringe sajaka hingke chengma phaijaka chini tipramot ni bokhaktui chengma phaikya bono naithaka tini sore hamyana klajak 3 mas joria sore hamyana klajak bono chuba sorna bagui chini sar Komal Kolai ni debai sayo sana bagui chuba su sana bagui bo kisa tini sengno rinka chuba su rena bagui sar Komal Kolai bo bono kisa help khaitu bobo hai rok mane sori hamia koi bosor khana sore hamya to bo tabuk 3 mas engka sore hamya engka o sore hamya ni bisingtui bo doctor naijana mungjago doctor naijana bagui bini sago rang puisa rok kwrwi engke rang puisa rok kwrwi ni bagui bo sayo sano sayo mangkha belai chanai gai tabuk je ADC hapangni hoite chubachu nang tongta belai nangma tok na bo ponchayat kalai abo Ponchet to bo to bolok to mongya andan klayu bolok to mongya klayu engke ponchet to bo athamra ponchet klayu gai tabuk lukurong ni chubachu nang tongta na suba suka belai nango engke sar Komal Kolai no ombai cheng request khayo kisa help khaina bagui bono suba sena bagui je rogi sori hamia ngai bumung tamo sore hamya bo engke Sanjay Deborma ge sini basike sobi kunya Deborma bini bihike blog bo andar kalai bolok ge mongya kami ardi bolok klayu post office mongya kami PS kai yes mongya kami bai nyang tak saboni chubachu nang tong sar angko an bese sore hain baga ang sar Komal Kolai ni chuba chukisa naya jao tidi ADC hapangni IM sar Komal Kolai gai jeng tabuk lukurong na katam kasano musung lukuro bo khai kisa na iba tu suba su khai karo lukura Belai, kisa na baru bija tinggal ke Gaza Barat. ya rija jabai tu sore haya ban chutong ka hamri na ga ya aba no harana ne nga tabuk yang ko reporter news majmen bisingtui bubagarano tam kasano musung buba kara sini raja buba kara da ko bono mo kisa suba su cha jawa